Kinsay ka na pinaskuhan? Ako, be. Kinsay ka na pinaskuhan? Excited ang tanan. Asa ba? Sige, pinanghatag kong pinaskuhan pero i-try ninyo yung luck kung saan yung makuha. Ready na mo? Dali na kayo. Ready? Sige, kasabay mo una. Ako! Ah. Ako na, dali. Ako. Sige, sige. Sige, si Mihoy ang muna. Kung sa'y mabunot ni Mihoy. Be? Mm. Bentot, Sige. bentot, be, bentot. Merry Christmas from Santa. Wala kayo pinaskuhan. I love it. Dali ba? Dali kay mula ko pa. Skin say sunod. Skin say sunod. Balikon na kuno ang nakakamunod. Dali ba? Balikon kaya human. Kisay sunod. Sige. Ah, sige. Bonot Stella. Why pinaskuhan si Stella? Ah, sige. Si Ate Rizel sunod. Unya na. Ah, si Mihoy sa kuno una. Si Mihoy kay Bulakaw. Si Mihoy. For the second time, try your luck. Mga daay? Be, Unsay nakuha ni mo? cash. Cash from Santa. Ibigay mo na Utangon sa kuno. ang aking Christmas. Sige, ako'y magpasanta ron. Ay, gitagada di siya og pag-abortion. Dili, oy. Kuani ka ng... Okay, open. Congratulations and Merry Christmas! Open sa... Santa! Merry Christmas na! Thank you very much, Santa! I love you! Okay, sunod. No! Si mama sa... Sige, si Ate Rizel na pod. Pam param Try your luck. pam param pam param pam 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 param pam aram pam pam pam. Say mo ha. Cash. Wow. Kamayo man nila mo bunot. Balik ko ta! Pinaskuhan. Yeah, Merry Christmas. Balik ko ta! Balik. Anya na. Si mama na po, si mama. Ako na! Si mama. Yeah, kani. Bentot asay ako ane! Data natin! Unsay mo. Balik ko na! Merry Christmas. Way pinaskuhan. Balik ko! Si Stella, balik. Try your luck. Merry Christmas! Unsay mo ha. Ay, saka pa! Cash. Wow. Pilitas! Nakarisan din na! Ah. Merry Christmas. Ikilan ko naman po na! Di man. Kawin na! Bye! Oh, si mama, balik si mama. Papa sa papa. Pa. Pabalik ka sa papa. Ikaw na, dali. Okay, balik si mama. Dig. Try your luck. Balik! Merry Christmas. Balik si Lula! Sige, balik.